Салам алейкум, арудын алеміне. Қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, мен радыларым. Бүгінгі конкурсымызды комментарияға жазып кетіңіздер. Қаңыздар. Достар, бүгін мен сенда Фатима. Краснопедка. Лайк басып қойыңыздар Фатимаға. Бүгін Фатима екеуміз батыл жасайтын боламыз. Ну, мен бүгін анда-анда батыл емес. Короче, қазір маған мамам 2000 теңге берді. Фатимаға 2000 теңге берді. И мен осы челленджде Фатимаға ұнайтын 10 зат алуым керек. Ну, егер Фатимаға ұнамаса, ол 10-нан 0 балл қояды, немесе 10-нан 5 балл қояды. Ал ұнаса, 10-нан 10 балл қояды. Ал Фатима маған ұнайтын заттарды тоже алады, 10 зат. Вот, және де Фатима қандай заттар алған көргілеріңіз көрсе, өзінің каналындағы видеоларды көріп шығыңыздар, сол жерде Фатима өзінен де түсірген. Вот, достар, көп сізбай бастаймыз. Достар, біз уже бір-бірімізге ажырап кеттік. И мен уже білем Фатимаға нені айтамын. Қазір барамыз. Және де бол, Ролтон. Так, сіне Ролтон тұлынш. Ролтон қайда? А, міне. Так, бұл Фатима Ролтонды өліп жейді. Даже иногда өзі бір Ролтонды жеп қояды. Кішкентай болсады. Және де осы Ролтон жақтың қасында Агуша бар екен, бірақ Фатима Агушаны қат жақсы көрмейді, өткені Фатима всегда Фатимаға Агуша алып берген кезде ол жоқ жемей деп маған бере салады. Ал мен Фатиманың ең сүйікті заттарына баратын боламын. Және де бұл киндер. Ой, жоқ, бұл киндер. Достар, мен аяқты Фатиманың уже екінші сүйікті затын тауып алдым, қараңыздар. Және де бұл мамбо. Мамбоны қатты жақсы көреді Фатима. Ал Фатиманың келесі сүйікті заттарына мен уже келіп алдым. Және де бұл растишка. Так, растишка қайда? А, міне. Фатиманың сүйікті прям сусыны. Және де барғаласын. Достар, капюшон. Надеюсь, Фатима осыдан хотя бы біреу алады. Достар, менде мороженое, акиндер, ролтон, растишка, және де мамбо, ну, пока что. Ой, достар, меня құлап қалды. Мен әлі нормальный заттар істеп отырмын, бірақ жоқ мияқта. Фатимаға дым жоқ. Потому что Фатима мындай соқтарға шешіп кетті. Даже жақсы көрмейді. Мен қазір Фатимаға киндер алатын болам. Ой, киндер деп ол құрт. Жарайды, Фатиманы көрдік. Фатима. Фатимаға мен возможностьдан алам. Но, давайте. Минди корт, мороженое, растишка, киндер, мамбо, ролтон, шенди, йогурт. Достал минди диетзат, маханаля. Эш зат керек. Я на самом болотном вообще блин, Фатима, не клуб не сижу, говорит, на брахмеде уже дико идея лоптер. Что? Привет, ты чего? Я же хотела. Ну да, я тоже. Эй, не смотри, ты че на мою корзинку смотришь? Честно? М&С. Мен қайдан шоколад жаққа бара жатырмын, өйткені мен бар қой, менде 9 зат болды, бірақ мен білмейін тағы не алатынды. Өткен Фатиманың любым заттары тек сол 10 затқа жетпейді, оның любымның нәрселері. Но мне кажется, менде бір идея бар. Достар, мен банан алдым. Фатима банан десе өледі прям. Болды, мен 10-ға толды заттарым. Енді кассаға кеттік, бірінші бірақ Фатиманы тауып алайық. Мен ойымша, мен жеңемін. Кейін Фатиманы күнде не жейтінмен наблюдать етемін ғой. Басқа бір Фатиманы любимый мороженое. Ай, блин. Достар, Фатима ренжі қалды маған. Нет!
Достар, біз үйге келдік Фатима екеуміз және де қазір бал беретін боламыз, яғни ұнады ма ол, ұнамады ма. Міне, менің оң заттар, мен мандай кішкентай, сондай болып көріп тұр. На балам көрінбей қалғанымды. Ал Фатимада уже мынандай үлкен крупный заттар, капец. Фатима не болды? Почему маған кажется, не шықал, но ладно, давайте поставим. Фатима, бірінші неден бастаймыз? Соктан. Не болды? Настроение жоқ. Устал. Устал? Фатима қат шашып кетті. Давай соктарымызды. Фатима, саған осында сок ұнайды ма? Физ чай. Я. Ама осыдан. Я маған да Макс чайдың именно осы түрі ұнайды. Білмеймін, негізінде клубникадан, лимоннан именно осы түрі маған қатты ұнайды бөлісе болады. Ну, значит, Фатима екеумізде, Фатимаң заты маған ұнады, менің затым Фатимаға ұнады. Давай, неғып қояйық. Енді Фатимада персиковый, ал менде ягодный микс. Персиковый я не люблю жеті. Персиковый деп бейді, физ чай. Да, точно. Келесі неден бастаймыз? Давай. Давай шоколадтан. Давай, давай. Бір, екі, үш. Фатима, саған сникерс ұнайды ма? Білем. Ооо, маған да сникерс ұнайды, Фатимаға да сникерс ұнайды. Давай. Ооо, Фатима Қазақстан шоколадты алайын деп шешті. Маған да Қазақстан шоколад бұлай-бұлай десеге ұнайды, но мен негізінде қатты жақсы көрмеймін. Жоқ дейін ба, я дейін ба? Давай шықсын. Онда сен жегіне қаласың ғой. Маған, короче, Қазақстан шоколад ұнайды, бірақ мен олардың барлығын аузыма тықсам, онда андай противно бұл кезе. Фатима, ұнады ма сонымен? Иә. Маған тоже. Короче, пока что барлығымызға, Фатима екеумізге өздеріміз заттарымыз ұнап жатыр. Это нормально. Так, давай келесі. Ол. Давай, сен де бір теңге ал. Бір, екі, үш. О, киндер! А менде мынандай опцион киндер. Киндер Макси, а менде Акиндер. Я. Сенде киндер Макси, а менде Акиндер, я. Саған Акиндер ұнайды ма или киндер ұнайды ма? Акиндер. Ал маған киндер Макси. Маған тоже ұнайды, ол киндердің просто мынандай штучный түрі. Дәл осы просто ұзын и крупный. Ну, қатты бір мүлкен емес міне. Және де менде пока что осы киндер, сосын Қазақстан шоколад, және де сок. Ал Фатимада киндер, сникерс, және де сок, физ чай. Давай уже йогурттан поставим. Достар, прикиньте, Фатима да йогурт алды, и мен де йогурт алдым. Ладно, давай. Хап. Менде кумичный. Менде не. Так, не люблю такие. Менде нежный, нежный, а Фатима да живой йогурт. Он адмасан? Нау. Нау, вишневый мен не люблю. А маған клубнично жыбыл йогурт ұнайды. Менде жыбыл йогурт. А Фатимада нежный, вкусный, очень-очень-очень вкусный йогурт. Давай себе бери. За себе бери. Ладно, все-все. Давай, келесі зат. Ай-ай, давай. Ну ладно. Я еще не знаю. Любой бы носит. Давай, бер, ека, эш. Нет. Что нет? Менде мамбо. Фатима, он любимый. Он от масава мамбо? А маған чупа-чупс. Там у меня еще много сата. Мен чупа-чупс жақсы көрмеймін. Өйткені қараңыздар, нормально, да, чупа-чупс? Бірақ мен оның көп ну, короче, жалаған кезде тілімді қыштат, и его, короче, неприятно болады. Маған, короче, чупа-чупс ұнамайды. Короче, маған бір зат ұнамайды, и Фатимаға бір зат ұнамайды. Давай, еще.
Я беру. Давай. Ой, сапоги. Сапоги, прикиньте, Фатима, екеуміз құрт алдық. Я. Давай. Фатима, саған құрт ұнайды ма? Я. Маған тоже. Амастырмай қойықты, бәрі-бір бірде қой. Я. Құрт. Фатимада тоже құрт. Давай, келесі жат. Бір, екі, үш. Менде ММД с Фатиманы любимый. Я. А Фатимада скитлс? Я. Былай. Я сникерсімен қатын атпаймын, бірақ, ну, нормально. Жеуге болады. Саған ММД сынайды ма? Я. Даже сникерс сынайды. Скитлс. Скитлс сынайды даже. Маған тоже скитлс сынайды. Давай, келесі. Бір, екі, үш. Когда была маленькая, это было вкусно. Как ты угадала? Она хорош, камера, да? Все, давай. Саған, Россияшка ұнайды ма, клубничный? Я ұнайды. Если бағанан бері жолда менің осы үшін ұқсыстың қо, маған ұнамайды. Айса бұла про вот этого. Сонымен ұнайды ма саған? Да, ұнайды. Маған тоже бар не ұнайды. Кечу барлығымызға осы нәсілер ұнап жатыр? Келесі! Ну, походу, біз Фатима екеміз экстрасенс біз, а? Ой, давай. Бір, екі, үш! Менде банан. А менде акуша. Давай. Яблочный. Яблочный? Я мил. Банан саған ұнайды ма? Я. Вот мен ең соңғы осы зат қалған кезде мен ойландым, не алсам екен. Сосын сенің анам, мамама, банан, банан деп жылаған есіме түсін, да? Сосын банан алдым. Пел, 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 пел. Не алсам. Ой, мен. Саған ұнады ма? Я. Маған тоже. Мен негізде агушан қойлады ма? Келесі. Бір, екі, үш. Бакон менде. Я же люблю чипсы. Ой. У нас же есть дома чипсы. Слушай, всегда любишь этот бакон. Саған ролт ұнайды ма? Топ. Эй, хош? Маған попкорн ұнайды? А, ой, мәне. Она подыгрывает. Саған ұнайды ма? Я. Да. Саған ұнайды ма? Жоқ. Дейте не. Ұнайды ма? Мен негізінде попкорн қатты жақсы көрмеймін, так что... қалай айтсам болады ол? Я деп айта алмаймын да, жоқ деп айта алмаймын да. Ну, короче, нормально. Я. Давай. Попкорнс. Вкусно! Очень спасибо. Давай. Все. Ну, скоро Фатима екеуміз уже алмас болдық. Фатима, саған менің қандай заттарым ұнамады, маған көрсетші. На макарнады, на... Где тұр? Баран алты макарн. Банан ұнады, растишка ұнады, ролтын ұнады, құрт ұнады. На ұнамадым. Нежный йогурт ұнамадым, әкі қояқ оны. Эмендэнс. Ұнадым. Ұнады. Мамбо ұнады. Киндер, конечно, а киндер ұнайды Фатимаға. Шоколад ұнады. И сок. Ұнады. Сонда менде 10-9 бал болды, өйткені Фатимаға нежный йогурт ұнамады. Негізінде ол өте дәмді білесің ба? Вообще йогурттар негізінде бірде болады ғой, просто түрі басқа ғой. Пес сад, пес сенде болады. Менде 10-9, давай енді мен заттарымды сынайық. Ұнады. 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 Тоже ұнады. Ұнады.
ұнады. Ұнады. И ұнамады. Походу, Фатимада тоже 10-9. Қалай сонда, Фатима екеумізде бірдей бал болды. Ал, достар, сіздерге вообще осы заттардың ішінен қандай зат ұнамады, комментарияға жазып кеттіңіздер. Ал Фатимаға йогурт, ал маған чупа-чупс ұнамады. Негізінде мен йогурт, мен де йогурт жақсы көрем, ал Фатима мен де чупа-чупс жақсы көреді. Походу, мен өзімнің любимый йогуртымды алдым, ал Фатима өзінің любимый чупа-чупс ұнады, походу. Ну, короче, шатасып кеткен сияқтымыз, иә? Иә! Вот, біз уже көрсеттік. Не істейміз енді? Конечно, қостасамыз, қостасамыз. Лайк басыңдар! Бұл видеоға и колокольчик ставьте! Қайдан білесіңсе ол сөздерді? Короче, достар, осы видеоның астына лайк басып, и колокольчик басыңдар. И подписаться етіңіздер. Өйткені бізде менде күміс кнопка болған кезде мен сіздерге бұдан да күшті видеоларды түсіретін боламын. Я Фатима. Ал егер Фатима да сондай болса, онда Фатима вообще мынандай блогер болады ғой, ә? Бірақ сен бірінші өсіп ал, сен өсіп ал, сен әлі кішкентайсың. Мамбеткасты сен әлі қаяп барасың. Чемодан собирать вот эти. Чемодан собирать? Да, вот мой чемодан. Да, вот мой чемодан. Қай қалашасың біздің? Біз тістіп кетесің ба не сен? Жоқ! Давай қоштасай ғату. Біздің подписчиктеріміз олар не бұқтырып жатыр дейді ғой. Чемоданды вообще мен қалай оқпай. Вот, достар, осы видеоны осы жеріне дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Біз сіздерді қатты-қатты жақсы көреміз, өйткені сіздер бізге көптеген актив беріп жатырсыздар. Көп-көп рахмет. Олай болса, қош сау болыңыздар.